Ua ntej no kuj thov zam txim rau tus tij laug no nws cov txheeb ze thiab. Kuj ho noj qab nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus tsis hais nyob rau lub teb chaws twg ntawm no kuv Thaiv Lauj zoo siab yuav rov qab coj nej los mus nrog tus tij laug no tham. Es kuj tsis tau paub nws zoo thiab, hnub no nws kuj ncig ncig tuaj txog ntawm tsev no ces kuv yuav muab nws yees lossis tias nrog nws tham rau nej mloog ua ke lawm yav tom ntej no seb ho yuav zoo li cas. Es nws kuj tias tu tu siab kawg li no, ib pliag no nws yuav los mus hais ib zaj kwv txhiaj rau peb mloog ua ke thiab no peb soj qab taug lw los mus saib ua ke tau. Tau os? Ha? Kawm ho, kuv yeej npaj koj has tas ces kuv kawm no ho. Koj nyab koj txiv ntsej, koj txiv koj nyab niam txiv ntawd ua kuv niam thiab kuv txiv nim tau nkaus nkaus muaj tsis nrog luag tsis cuam muab teb. Koj niam koj txiv ces ntawm tsev nrog nkaus muaj muab nyob, koj niam koj txiv tib tug tus muab nyob tsis ntaig os. Koj niam koj txiv ntej nws nkaus muab yim, koj niam koj txiv tub ntawd tus niam nkaus muaj nyob, thiab kuv txiv tes tuav tus ntuj nkaus muaj os. Zoo, has ib nqe ntxiv hab. Koj niam txiv nkaus muaj txiv teb, kuv koj niam koj txiv nkaus muaj txiv tau lawm tes nkaus muaj nyob, koj txiv muaj txiv muaj muaj nyob niam li nkaus muaj tub tub nkaus muaj siab nim koj niam koj txiv teb tuav tus ntuj koj niam koj txiv os. Nqe ntxiv hab, has kom txog qhov tu tu sab kawg na. Tsis laib li. Has ib daim kwv txhiaj Moo Leeg yom. Has kiag tuab nqe. Koj has ib nqe rau kuv, kuv coj mus kawm, kuv coj mus has saib hluas nkauj puas nyam kuv. Kom kuv laib quas puj hab. Qha ib nqe. Koj has ces koj has laj kom zoo tshaj plawg, kom kuv coj mus has tas no hluas nkauj nyam kuv kawg. Ces lwm hnub yuav quas puj kuv mam rub koj lub sab pem kawg. Hu ho, kav tsij has kuv kawm kom tau kuv coj mus has rau hluas nkauj, hluas nkauj nyam kom kuv yuav tau hluas nkauj ces, kuv yuav hluas nkauj ces yuav poj niam ces kuv rub kiag koj lub sab pem xwb mas muab koj hu loj kiag xwb mas. Has. Koj niam koj txiv tag kuv ua qoob ua loo, koj niam tsis tau qoob, tsis tau siab nrog mus ua qoob ua loo, nim tos koj mus niam muab txiv os. Koj niam koj txiv tsis tau lawm tib kuv niam thiab kuv txiv tuaj tus tus ntej, kuv niam thiab kuv txiv tuaj lawm tiam los mas, koj niam tsis tau lawm tib mus tag, koj mus nkaus muab tsis tau lawm tsis los koj txiv los tus koj los muaj nkaus muab koj txiv lawm tsis koj lawm mus teg los koj tsis lawm kuv txiv neej tsa koj los tsis pom niam txiv os, koj lawm tsis lawm tsis mus lawm li tsa os. Hais ib nqe ntxiv hais kom nrov zog na. Hais kom nrov zog na. Koj niam koj txiv ne, mus lawv tim lawv muab nkaus muab tsis tau, tau xyab los ua qoob ua qoob li, nim koj mus lawv tim muab nkaus muab neej neeg tsab, ces los tim lawv tim muab neej neeg tsab los koj mus lawv tim lawv, ces yog koj li lawv muab neeg tsab os. Hais nqe ntxiv os. Koj mam ua tus mus tham hluas nkauj rau kuv kiag los? Yog li ces xyoo no txog 30 wb mus na. Coj koj mus hais kwv txhiaj rau hluas nkauj seb hluas nkauj puas nyiam kuv na. Ces hais li ntawd xwb los?